Mabasa iti Biblia, iti baru at tulan. Masarag kang di Lucas, Kapitulo at 15, Jai versikulo 11, hinggat 24. Maipanggap ti Ama, anayat iti anak na. Oridet katimawat, itad mong titawid ko. Kat idi nawat na, tawid na, inla ko na. Napan iti adayu, inuspos na, warta na. Tumanon iti tiyempo, bot-bot matan mong sana. Napilit gagtrabaho, manaywan iti baboy. Ngam idi marigatan, nakapanunod matlang. Wan Ama nagbasalak, ken kagen iti Diyos ko. Jak mai karinkin ka, kas may sa nga anak mo. Nagsubli iso na nakita ni Ama na, naragsakan ti Ama anang sabat ken kuana. Agrambag kayo tagay tuwing anak ko, kataingen nagumar baru agad. Napukaw ng ita na saragan. Adabay istorya ni Jesucristo, narugi nga ugali iwaksi. Hintay pasagapsat